soni saya bina inu fara. Allahu akbar. Fen woro be olu ke isena sabaraye. Iko ke ikungoro la fulanye, iko ki kana blokiye, iko ke ichesiri jalanye, a folo jumenye. Bange babe mo bolo dukolo sanfe ijanto ala wati kodo ni emata anye abeta inye wa ika arjana soflele. Siga foite ala minun be ni olu tado tara kuto. Hari ki bange ba to lahara na be kaburu kono epte ka duwa usoro de min kadi aye e kato ko ke aye saraka dorame mugani akeme ni akeme fla misiru joko la olubo aye o bela jele nye bange ba duwa usoro le ndoye afatulen ko fede ayyuhan nas ateru fana olu mena ibange bawe iko olu bonya haramade setiye ayra min fiye oke bange ba ko la kana fitinin tala fitinin te ala afem bela jelenye belebele ye ala kanena bela jelen kana kata arjana soro sirateluma ayyuhal afadul min tababolo min tatabolo bise ka bela jelen do soro dugukolo sanfe ani dugukolo duguma ayyuhal afadil ayyuhal akarim fen woro fulana o ye sinji tuye de sinji tugu kanake sinji tige baye sinji dila kanake sinji ufara baye muso inana chela minna nima balima nunu kala nyona kanado uni nyonche niye duo du chilenye ni muso te demsenu ndo wa barkate uchamana kadu jode ayyuhal akarim che ikana ikaduto muso bolo nubina ini koroni do blanyona muso nunu nye dunanye unana auka so dejo nga olu tebo kabila kelena o fade nyanimbe uni nyonche au dumbela jelenye kabila kele moye ayiwuli ikajo dutigi ijo akafo dutigi ma ko akakuma kacha o kafsa akafo dutigi ma ko akumbeke ka dutigi yere to balola ala kan kuna ja kalaban ko nyumandi amma ayyuhal afadil fen sabana nyamunye oye isali saliwati la isali jamana iseko hakela fere bela jelenke ala kira fatura sallallahu alaihi wasallam abika munde fo akakuma labawna as-salatu wa ma malakat aymanukum as-salata wa ma malakat aymanukum ako sali ani aye jominu mbabolo marala والمفروض يوم أيوة بطاك هنونا أيها الأفاضل أيها الأكارم دورنا ويا إبه فنك إنني خلاص إذا نتفو بيبلو إبه نيومان فنك مويه على ينيني أيده نوتة إتوكو بولو لانكولو إبه نيومان منك مويه نياكي كو موكا فوتا وكا دونتا تفنكلنت موكا فويلا ubi tanumbi iko minna fo ekafsa nyebeye fenni mana teme inuche walma nima fendi sini kene uba fo karsate foye anya do karsaka wari atina to abolo haramaden chama betende nibe nyuma minke akeka ala nyininde note ito ko fu lahara no itita fo isoro inye wa shetane bitlaka mgonunu mblatuni kushuku ublila ube ifisiri wale ya barsa ako masige ala koka nika kote ala koye ala te iprotege abada ala ti tanga abada ate kola fara kabima abada ayyuhal afadil warona ya jumenye na folo mimbibolo mungoso akabarka eki takala ideunkanu takala saraka bochaya fantauma saraka bochaya muso chentauma saraka bochaya yatimeuma dlani chaya nika na folo ya sinjula jakabo abochola kana bakhilu de jakate foye fenchama nyerade milio kelen jaka waduru e mana ke islame nyumanye ebe saraka minyarabo sankono o joyorobe olawa ala kanena bela jelen kari ayyuhal afadil fenworo fanabe olu fili ishi be ikani kofle olula olu bla isen koro udirisun kana falen tunu bile abada
fɛn wɔɔrɔ bɛ i sen da olu kan u yirisun kana falen tuguni i si bɛɛ u fili i kɔfɛ i kana i kɔfilɛ u la i k'i sen da u kan u kana falen tuguni abada u kana wuli i ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen na o fɛn wɔɔrɔ fila ye jumɛn ye o ye sɛtanɛ baara ye filɛlikɛlaw fɛta somaw fɛta n kamana guwana n bɛ taa tilebi fɛ n kamana guwana n bɛ taa kɔrɔn fɛ n bɛ taa nin yɔrɔ la nin ye ɲɛ koobali ye nin ye tɛgɛ koobali ye hali n'a y'a sɔrɔ alikaba ka bin kan i ka si a kɔnɔ i ka sa alikaba kɔnɔ i ka sange kɛ a fini ye u ka taa i su don yɔrɔ sanumanba la a tɛ foyi ɲɛ i ye kɔrɔtitigi tɔgɔ ko jahanamaden min bɛ taa a yɔrɔ la filɛli la mago dilan ani mɔgɔw mago sali la a bɛɛ ye kelen ye i tin tɛ silamɛya na fiyewu i bɛ taa tasuma na ala ka kumakan don ala fana ka kumakan don i bɛ taa jahanama kɔnɔ i tɛ bɔ abada abada ala ka ne na aw bɛɛ lajɛlen kisi kɔrɔti ma kɔrɔti to yen a haramuya i k'a fili i k'i sen bɔ a ko la filankafoya